Na, npaj siab saib na, ob khub no nrau ntag na. Txawm Ntxawg tus thiab Hlob Vaj tus na, no na. Hlob Vaj tus yog tus daj na. Txawm Ntxawg tus tus dub na. Npaj siab saib seb ob khub no ho yuav haib npaum cas na. Ob tug no ne yuav nyas nkaug ntag na, na, nrau na. Npaj siab saib na, paub ncaws heev na, ub nrad lawm no. Ua peb tsis lawj kuais kiag ntag na, npeeg los hauv peb pob tw los lawm lawm na. Ua peb ntshai heev na. Na, ua peb tsis lawj khiav kiag na. Tus daj daj lawm ib kub lawm tab peb tsis lawj kuais na, ua nrov npeeg hauv na. Tus kwv, koj puas ntshai thiab? Meem heev ntshai no. Tus no na, nyuaj ej heev na, nyuam qhuav ob twb xwb twb ib kub nqa hlo ploj ntais puag nram no na. Dhau plaws hauv peb ko taw no ua nrad lawm peb twb tsis lawj kuais na. Peb nyob saum ntoo peb twb yuav luag poob na. Tus no mas ej tiag tiag li na, tus no na nyuaj ej tshaj plaws na. Ej heev na tus khub no na. Ua tus nrad swb kiag lawm ntag na. Na tus daj nrad swb lawm ne, ho cab tus dub pem los ntag na. Ho cab tus dub dub pem los ne, ob tug ho pib nkaus ntag na, vim tus tom no yeej lawm na. Tus tab tom los tim no yog Kab Yeeb tus na. Kab Yeeb yog tus tswv cab cab no ntag na. Txhob khiav pem, nyuam qhuav zoj no nrov npeeg hauv ko taw lawm lawm, ntshai kawg yog. Los lawm na, cab los lawm na. Kab Yeeb tus ntag na, tus no na. Yuav tso nrau nrog tus qub tom no ntag na. Ob khub no nrau na, tus tom no xoom xaim zog tus tod phaj kub lawm na. Xoom xaim zog phaj kub lawm ne tsis tshua kam twb heev na, vim tus tod phaj kub mas ej heev na. Tus tod soob zog tiam sis tus tod phaj kub mas haib heev. Nrau lawm na, ob khub no nrau lawm ntag na. Paub ncaws tiag tiag li na. Laiv ib kub thiab na. Plam plaws lawm na. Nqe hlo plam plaws, nqe hlo plam plaws lawm ntag na. Xoom xaim phaj kub zog lawm ntag na. Tsis kam nrau lawm na vim xoom xaim phaj kub zog lawm ne. Xoom xaim phaj kub zog mas ua cas los tsis kam nrau lawm na, tus pem toj pem na. Ntes koj niag. Tus no rov yeej thiab ntag. Tus no mas phaj kub mas haiv tshaj plaws ntag na. Tus pem no swb lawm thiab. Tus no yeej lawm es cab tus no mus so. Tam sim no ho txog tus dub dub pem no thiab tus daj daj tid na. Xyoo no mas tus no yuav tau xaiv mus tso nrau nram xeev lawm ntag na. Nram xeev xyoo no mas tus no muaj npe kiag lawm ntag, tus no yeej ej heev lawm. Xyoo no tus no yuav mus nrau lawm nram xeev xwb. Tam sim no tshuav tus dub dub no yog Kab Yeeb tus thiab Hlob Vaj tus daj daj los tid no lawm na. Na, los lawm na, nej npaj saib saib na, los lawm na. Tus daj no los kuj ej kawg kiag thiab na. Tiam sis nws yog nyuj mos es nws xoom xaim zog tus dub puas tas lawm xwb. Phaj kub haib heev na tus daj daj no na. Tiam sis puas tas nws nrog tus dub, tus dub tseem haib zog lawm thiab. Npaj siab saib na. Tus daj no xoom xaim zog lawm na. Tus daj tsis kam nrau lawm na. Li no ces tus no thib ob, no thib peb, tus puag tid mas thib ib na, tus puag tid tseem mus cab tid na. No mas tus tid mas haib tiag tiag li na. Tam sim no nrau tag lawm ces peb yuav mus tsev na. Ces nqes ntoo los ob tug kwv. Txhob maj na, tsam peb poob thiab na. Tus no mas hle tawv thiab no. Nqa hlo ib kub no ntag na. Ho tus daj daj puas tas tom no mas pob ntseg to lawm na. Choj pob ntseg na. Tshwm plaws na. Tus no yog tus ej tshaj. Tus no mas xyoo no yuav mus tso nrau hauv xeev na. Tus tswv yog tus tuav nyuj no ntag na, nej sawv daws ntsia na. Tus nyuj mas haiv tiag, ej kawg kiag na. Ej tiag tiag li na tus no. Tam sim no peb yuav rov qab los mus lawm nram tsev na. Ib hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, hav ntoo hav xyoob tej los kho siab zim xwb na. Tam sim no peb tso nyuj sib nrau ntawm tshav no tag ces peb yuav rov qab mus lawm nram zos na. Tus no yeej lawm, tus no mas kam khav kawg kiag na. Txhob los tim wb os ntshai os. Ntshai, koj mus ntej wb mam lawv qab pub pem ub ha. Ib hnub no txhob mus ti ti na. Zoo nkauj kawg kiag na ib tag kis sawv ntxov no na. Ib tag kis sawv ntxov no mas huab cua txias zias xwb na, pem hav zoov loj no na. Peb yuav los mus ncig tej toj roob hauv pes no los mus lawm nram zos na. Los tshwm kev loj lawm na. Txoj kev no tsheb nrau tuaj txog ntawm no lawm ntag na. Tab sis nrau ntev los lawm qub heev lawm na. Tsheb loj twb tuaj tuaj txog ntawm no lawm thiab na txoj kev no na. Rov qab los txog ntawm chaw tso tsheb lawm na. Tam sim no peb los txog chaw caij tsheb lawm ces peb caij tsheb mus tsev na. Mam sib ntsib dua lwm zaus.